matāmino. Ya, baby, shin khamang sei. Pung akha tāi jire, nashāva miss call la tharā lāngda rāra. Armang teng phaninghaora, cho shimkhaoke. Thākha kashi hānglu. Khi? Ina nali leishida yo. Thākha mi khamihaola. Okay. Ready sāra? I. Yes. I. Akshimang. Akshimang yo. Chat. Fuji. Cho. Cho, hānglara cho. Ready? Yes. Ready da lei ya? Yes. Yo. Bye. Kathā jilo? Amei so, kathā rāhaolei? Chithāda mang nani ka. Ta, kalo ila bani ka. Khongnai nao theikha khi phaningra khalei? Thākha hānglu. I love you da. Shimri, ungri hai flo. Hāngraga U-turn khuilaga rālu jikle. Khongnai nao theikha khi phaningra khalei? Cho da, shimri hai flo. Ya, ha. Ta nana ili hithāda hāngngaikha kathāda unglu jiva shimli. I love Ameiso. I love Ameiso, ya. I like it. Cho, phone haihaolu. Shimkhaoke. Cho, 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 cho. Kaolu cho. Laga, please, ana iwui shirt chi sangna ya. Nana promise kasā maningmala, iwui shirt chi sanglaga selfie akha send sāmira da. Thākha nala ili promise kasā maningmala, ringlu mira da. Ya, ha. Chiwui vang khui makazālu sei. Cho already thāda ready sāla haikahaina. Oh, akshi, akshi, akshi. Yo. Oh, hold, hold hailu, ishi mummy call rāda lei. Akshi, akshi, phat chaore. Makda zangaino. Okay, nala nashāvali ngazek rai flo. Ila shimkhaora. Hello. Khikhalei na ye? Arui pung kayā tāra da phaning do? Thang kachida hithāda huishon. Ya, hi philava. Arui chang office hāngshokna hi. Yo da, ya huilaga nara lam birang jila. Na chili lecture sālaga pamlu. Ya, ha. Mina imung kava hui, huilala, thaklala, bi sāhaolu jaira. Shimla maungluilu. Office chili shim pharākhuila pamhaolu. Arui chang shokhaira. Office eina. Ai, ishi boss na hi overtime sāngasakshon. Laga office eina shokra da. Tharam kaji phone sāra pamna hi. Awui ningliva, ashi shimkhurna da khuihaomei da ilila, kathā jikle wo. Na ili malung vāngasaklu. Thang kachidawui drama. Na ili kapāna da khuihaola. Laga phone chi achi khuiungra da lei ya? Khi phone, phone? Aha, philava. Phone chi, khamakhao kaida ina ishi office akha mathāpali mihaira. Chi anniversary wui gift ne. Ya, ta jen kathāhaolei. Anniversary wui kha makhaopai jiakha? Ta makhaolala, khuiungpaila maning. Tharlala makhaolala kha makhuiunglu. Laga khipā mameiwui jacket sangung jikle. Chila kha makhuivāmi serhaolu. Phone chi sangrashon, awuila akhamang jiakha lumshanai ne phone chi ali mikahaina. Phone chi makhuiungakha shimlila maungluilu. Laga khamongla mashomiluimara. Ta phone chili kathā hao? Taj Mahal onkahaila? Taj Mahal onlala maonlala chiwui gift na, ina khamina. Mili mirei sālala, mamimara jilala, ina decide sāki kajina. Ta aruili mi kachangkhat maningla? Mai, nali mi onkahai chatna. Laga khipā mameili vāmikahai khala? Laga chili khi akachangna da khi mamei matui kapam khala? Aso, ina khilāk khala kaji maram rāthei thang hon ya. Na chili yangnaolo. Oi, hello. Ot katongali limit ngavāko yang. Thang kachida khikhala wo. Shimli jiakha apreiva, office li jiakha boss wui. Overnight sālu, huingai hui, mahuingai mahui. Yo, i khalattala, ngasotnaoli yothuilaga, zatrungphai atamla makhalei de, shimkhur vangla atamla makashokra. Laga naoliva internationally tamngasaksei, oh, chivang saving sālu ji. Ya? Laga, kathāye, winter vacation vāra, chivangla package semhailu. Laga nathumva khi? Yo, ko office li tāpamra, photo vākap kachuplaga, shiri shimlung pamli omrala, khi khuikazā liura. Kha iva kathā? Vākhavaiwui vang shukkahaibing chi katonga ungunli fara. Shimpan kahaina jao, avāvana jao kida ha. Shim responsibilities na khuisāra jaola. Laga, nana arui ili T-shirt nao chiwui vang eina police na tukhuilaga mi sāda kahai mong eina ili bichar sāpam fara ye. Hithāra jiakha shimla maungluimara. Vāthi kahaina laphāmei ve. Ei, cho, cho, tanghaolo. Gari mathālāk eina thaolaga ungrāsālu. Shimli khararchan mathālāk eina sānaosei. Khangmula installment eina ngamarla. Continue sāphara. Malung vātmei ngasakphulu wo. Laga tension chukmeida miphulu jila. Ai, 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 ai. Yo, kathā kahai? Iva malung zangphok haira. As, ajava kalakshi khikhi kashok haila mahāngram ko. Cho, khikha mathālākmara asonali. Gari chi mathālāk eina thaolaga ungrāsālu. Hiwui maramli khararchan khikhala masāluimara. Iwui mathing shemngaile chieina masāluimara jila. Hi shong chi shong. Kharing eina chi fuhaolo iliva. Da yonhaira cho. Khi hāngi? Yonhaira wo. Mashāmana. Da yonhaira jira la. Ha? Khi hāngi? Akhon thāda mashāmana. Cho ungrāsālu. Ila zathan hāngda lei. Nala chothaira leira. Ina oil massage sāmika. Laga tara kasā eina ungrāvai daolo. Khi oil massage khala philava? Kharokli shimetlaga, shimet thatlāk haolo wo. Khi. Da athangla ina yonhaira jila khayang. Hiwui maramli mangazekluilākmara da hānghailaga. Oh, shit. Phone chi kathā daolo. Oh, kathā kahai? Police na phone sāmanda gari thao zathaira. Oh, oh, ei, cho, cho, cho. Meow. You there? You still there? I'm your cat. I'm your tiger. Guess, arui hiki dress sangrot lei. Khi sangda lei? You tell me na. Your shirt. Ai hai. It's touching me, haunting me, covering me. Uncover it now. Baby, na chip sānai. Hai hai. Mirinli chip kasā makasā chi ningsāvai khala. Baby vang na leikha kupar lei sai. Video call sārala. Angkoi, maidon sākha ishi mithui sāra tai. Ei, da maisuli khararchan sāda lei, akhama presentation vangli, kupar lei sai. Na ba china shāvawui ramshung haifalo. Ngayā pung khani taila pi nimnei. Shun chikha call, ngayā chikha call, sāra kashungna ko. Ei, da, avabing mas da sāra lei sai, ava leishi chili khangda lei sai. Oh, mama boy. Choda. Peo ke e, akhama thakta thuirai. Kha na akhama pung kayāli pick up rāsāki kaji le. On time cho, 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 ai, chiva on time eina rāra sai. Nawuila gift on time eina kharā mangvāla ko. Ya, gift vang, khi vang chiakha ning teoda khalei khala. Chiva thāda kupkai thamne thāda on time eina rāmara. Ta, yangrama. Cho unglo, nthalai yungsam kholo nala chotaire. Aish, aruila fresh eina zatthuiya. Try sāngla. Energy lei kaje va khuili chikle. No wendala. Amei so. Na hi pu sāsāshi chiva. Chiva. Ini khaniwui office li. Meeting wui meeting. As, ili dai ka shimung ai lim no. U-turn khuilaga rai okay. Akhama atam ja atam pick up rāsāra sālo. Bye. Hey, hey, hey. Akshi, akshi. Adang shuni ni game rao kana mukhiwui punishment chi. Ini mang samphang tangva ha. Pet chi, pet khu. Hey, hey. Amei so, naoshinao thāda chili akcham sāpamlo. Cho, cho, hui. Tick, tick, one. Tick, tick, two. Hey, hey. Tick, tick, three. Tick, tick, four. Bye. Hey, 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 ngarailo, ngarailo, akshi. Mwah. Hei ha. You there? I'm your cat. I'm your tiger. Hello? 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 Recording chi nganaira dalei yang. Laga akhama pung kathumli shāva shi shimli rārasālu. Nashi shimkhur thānlaga rārasālu. Ya, iva khamang je philava. Darling. I tuyak shimang na milu jo. I shim karāsāra. Laga, ina maisai eina explain sākawo. Kālu. Shimli kālu. Akha khani ning phit khai mihaora. Philava, Akshimang lang nganāminu jo. Ya, ha. Ya, ya, yu mathik zao phungluire. Ya, ya, mathik. Chili thihaolo. Mahairareo, call kasāwui vang ningshira. Paikawui mahairareo. Kathāda nathumli phone li conference call wui khida feature activate sāmilu tangda. Chiva default features ne, free ne. Athang changla free features nawui phone li shichin kahaine. Theila. Nathumli ina kathāda free ot ningchānghai tangda. Fakhrang. Activate masākha ili rida mahāngpaimala. Nawui tui chi ara katāmeida khamatuimilo. Ara tāmeida. Hey. Free ot katonga nathum rangkhuli sangsāraolo yo. Rimeida mahāngpaimala jine activate masārangkha. Sir, nawui tui matui mathāda makhamatui vang call disconnect sāhaora. Thank you for calling Phone Free Service. Haire jide. Fakhrāngbing hiya. Ina arui.